Pemirsa, calon wali kota Banjarmasin menjadi hatib wan imam di Masjid Raudatul Istiqomah, Jalan Pekapuran Raya, Banjarmasin Selatan. Ratusan jamaah sholat Jumat pun mendapatkan siraman rohani nang berkaitan dengan doa. Kada hanya wayah handak mencalon jadi wali kota Banjarmasin di Pilwali 2020, namun kegiatan ini sudah menjadi jadwal rutin jauh hari sebelumnya. Salam wajib bagi seorang muslim. Sesungguhnya aku mendoakan kebaikan bagi para penguasa dengan kelurusan dan taufik. Lawas kada ke sini jua, bertemu dengan jamaah, sekaligus tadi berkesempatan menjadi khatib Jumat. Ulun menyampaikan tentang pentingnya kita mendoakan para pemimpin. Kadang-kadang kan kita nih dengan para pemimpin ini mencari kekurangannya aja, mencela dan lain sebagainya. Padahal pesan Imam Ahmad itu kan jelas. Tadi Fudail bin Iyad jua mengingatkan kita. Ada sebuting doa yang dikabulkan nah. Nah, sebuting ini sebutingannya doa yang dikabulkannya. Apa yang diminta? Minta apa, minta apa kada. Tapi minta pemimpin yang adil. Luar biasa. Artinya apa? Ujar Fudail bin Iyad. Amun gasan ulun sorangan aja, nang menikmati kena sendiri aja, bisa kekayaan, harta dan sebagainya. Tapi kalau pemimpinnya adil, insya Allah seluruh rakyat merasakan manfaat dari keadilannya itu, kesejahteraan, keamanan dan lain sebagainya. Makanya penting. Jadi jangan kada ingat ya, mohon maaf, mungkin sejelek-jeleknya pemimpin tetap harus didoakan apapun dia, karena inya lagi memimpin. Kalau inya mengambil keputusan dengan benar, manfaatnya untuk rakyat. Tapi kalau inya sedikit saja mengambil keputusan yang menyimpang, sakampungan, se-Indonesiaan itu akan menderita. Itu pentingnya kita mendoakan para pemimpin. Oke, mudah-mudahan bermanfaat. Di bagus aja pang, karena mana apa kita ini kan sesuai dengan apa kota apa integrasi kan yang guriman tentang itu kan. Iya. Jadi sesuai aja kota dia aja masing. Selama sidin memimpin ini menurut pian kayak apa, Pak, sebelumnya? Nah, itu bagus aja, Pak. Bagus, kelihatannya bagus aja. Iya. Apa pembangunan bagus, kayak sungai-sungai di anu sidin, nah kayak pembangunan-pembangunan, apalagi nang komplek hijau kayak di sini di mana tadi tuh, ada tuh bagus, bagus kelihatannya.